dda, croeso cynnes i chi i roifa bore yma. Mae'n hyfryd cael cwmni gilydd, croeso bennych yn ymweld â ni. Mae'n dda iawn cael y cwmni chi gyda ni, weddio byddwn ni yn profi Duw yn agos ac yn siarad â ni y bore yma trwy roifa a gair i paratoi i ni trwy Emyr. Ni'n hefyd yn mynd i ddathlu swper arglwydd gyda'n gilydd yn ystod roifa. A ni gweddio bydd Duw bedithio roifa gyfan i ni. Croeso i chi i aros gyda ni i gymryd y Cymru os chi'n credu yn yr Iesu Grist fel gwaredwr ac arglwydd. Pidwch brysio ar ôl roifa, mae'n gyfle i gael paned gyda'n gilydd ac yna bwriad i cael ysgol Sul tua chwarter i 12. Yn ystod yr wythnos wedyn, cyfarfodydd fel arfer, cwrgweddi nosbarth, pan y sgwrs i'r bragau pan di 10 yn hun ia, clybiau dydd Gwener. Cofiwch, mae cwrdd coffa i Beryl dydd Sadwrn am 2 gloch yn Eglwys Highfields. Cofio am hynny, ni'n cofio amdano'ch Iselwyn ar ddwrth deulu gyda'r wythnos sydd o'ch blaen chi ar gwasanaeth breifat dydd Gwener hefyd. Mae castell y mis newydd, felly mae'r castell yn mynd at waith Emyr Gobaith. Ni'n siŵr ni glywed mwy am y gwaith yna maes law. Ac yna Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Dewi Tudur yn arwen y ddwy oedfa. Ac yna, prynawn yna, yn oedfa eto fan hyn, os dwi'n mynd am 5 o'r gloch dan ofal Emyr. Dyna'r codiadau, yn ei droi at Duw mewn gweithio. Arglwydd Dduw, ni yn gofyn i ti nawr i bresynoli dy hun yn ein plith ni os gwirdi fel dda. Ni'n gwybod mae dyma'n angen mwyaf ni i gael dynabod di. Ac o Dduw, ni'n gofyn i ti i drigarhau wrthyn ni, i ddefnyddio yr moddion gras mae ti wedi paratoi ar ein cyfer ni. Wrth i ni ganu, wrth i ni wrando ar ddair wedi cael ei ddarllen, wrth i ni weddio gyda'n gilydd, wrth i ni gymryd nes flaen, y bara a'r gwyn, ac wrth i ni hefyd wrando ar beth wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni, trwy Emyr. Y bore yma, byddai'r gair hwnnw'n dod i engrym yr ysbryd ran, bod ni'n ymwybodol bod yr ysbryd yn pwyntio ni at y mab, yr arglwydd Iesu Grist, ac at y tad, ac bod ni yn ymwybodol bod ni'n addoli'r Duw byw. O Dduw, ni'n sychedu am gael mwy ohono ti. Ni'n diolch ti bod ti'n nabod pob un ohono ni. Ni'n henio'r gwahanol sydd yn plith ni. A ni'n diolch ti bod ti'n ddew hwnnw sy'n abl i gyfarfod â pob un ohono ni. O Dduw, ni'n gweddio felly ti drigarhau wrthyn ni. Ni'n diolch ti bod ni'n gallu dod y gofyn y pethau hyn. Yn unig y ddibynnol ar enw ac ar heiddiad. Yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mae bore yma i arddoli. Ni'n mynd i feddwl tipyn bore yma am arddoliad, a beth mae arddoliad, sut mae arddoliad bod i edrych. Mae'n dda i atgoffa'n hunan a ddechrau fan nawr. Sut i'n rydyn ni'n arddoli bore yma? Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dduw, holl a lluog, gyda gwawr y boled y chafwr fawr i ti. Sanctaidd. Sanctaidd, sanctaidd, cadarn a thrigarwg, tryndod bendigar Duw ein harglwydd ni. Mae ni Dduw sy'n heiddi ei addoli bore yma. Gwnewch ni sefyll i gan ei mawl iddo fe.
chi'n ymweld â ni, bore yma, chi dewis oedfa diddorol, oedfa gwahanol I ddod iddo fe. Just gael esbonio, ni wedi bod yn gweithio'n ffordd trwy'r llythyr yma, spel. Ac yn henod 14, mae Paul yn gorffen adran sydd wedi estyn ar sawl penod yn delio gyda addoliad cyhoeddus. Felly chi'n cyrraedd reit ar ddiwedd yr adran yma. A mewn ffordd, beth sydd yn henod 14 yw falle peth agosa sydd gyda ni I llawlyfr addoliad, achos mae Paul yn sôn am rai pethau ymarferol ynglyn â trefn addoliad yng Nghorrydd. Ond, mae'n y broblemau dyn ni. O broblemau yng Nghorrydd. A ni ddim yn siŵr yn union beth oedd yn mynd lan yng Nghorrydd. Mae Paul yn barod I sgwennu un llythyr atyn nhw, ni ddim efo'r llythyr yna, a felly mae'n lot o waith dyfalu'n gorfod digwydd, beth oedd yn digwydd, beth mae Paul yn cywiro, beth mae'n golygu mewn ambell fan. A mae hynny'n arbennig o wir efo adnodau 33 I 35. A fi eisiau jyst gwneud rai sylwadau nawr ar yr adnodau yna, achos byddai ddim yn sôn amdano nhw'n hellach yn y bregaeth nes ymlaen. Na'i ddarllen yr adnodau. Adnod 33, nid Dyw anrhefn yw Dyw, ond Dyw heddwch. Yn ôl y drefn ym mhob un o eglwysi'r saint, dylai'r bragedd fod yn ddistaw yn yr eglwysi, oherwydd ni chaniateir iddynt lefaru. Dylen fod yn ddarostyngiedig fel mae'r gyfraith hefyd yn dweud. Os ydynt am gael gwybod rhywbeth, dylent ofyn yw gwir ei hunan gartre, oherwydd peth anweddus yw I wraig lefaru yn y gynulleidfa. Nawr, fel byddwch chi'n disgwyl, mae lot fawr o drafod a dadlau wedi bod dros y geiriau yma. Mae'n gymleth, mae'n bod yn cymleth. Okay? Mae'n adnod sy'n siŵr bod, neu'n adnodau sy'n taro ni'n ryfedd os chi wedi bod yma dros yr wythnosau a misoedd diwetha, achos mae Paul yn gynt yn y llythyr wedi sôn am wragedd yn gweithio ac yn proffwydo yn yr addoliad cyhoeddus. Felly, sut mae hwn yn gallu ffitio gyda beth sydd wedi cael ei ddweud yn barod? Nawr, be mae rai bobl yn meddwl sydd wedi digwydd yw hyn. Mae'r geiriau yma, maen nhw yn y llawysgrifau cynharaf I gyd, ond dyn nhw ddim bob amser yn yr un lle, sydd yn beth rhyfedd mewn ffordd. A yr esboniad mae rai yn rhoi yw bod y geiriau yma siwr o fod wedi dechrau fel rhywbeth o nodyn ymylol yn y margins. Bod y bobl oedd yn copio yr ysgrythurau, yn copio'r llythyr yma I eraill, bod un ohonyn nhw wedi cynnwys hwn yn y margin. Pam? Wel, achos oedd yn trio personi be mae Paul yn dweud fan hyn gyda be mae Paul yn dweud enghraifft mewn mannau eraill yn byti bragedd fel heniriant a bragedd yn pregethu. A felly, bod rhywun wedi sgwennu hyn yn y margin ac yn gynnar iawn bod pobl wrth gopio wedi dechrau cynnwys yn y prif destun. Na un esboniad. Hynny yw, nid Paul yn sgwennu yn greiddiol wedi cael ei ychwanegu yn gynnar iawn. Mae rai pobl eraill yn dadlau fel na, mae pob yn hyn yn dyfynnu beth oedd y Corinthiaid yn dweud ac yn trio cywiro nhw. Mae hynny'n bosib, dwi'n yn eglur. Mae eraill yn dadlau fel na mae yn perthyn fan hyn, geiriau Paul ydyn nhw, ond ni'n gofod darllen hyn yn hyd-destun problemau Corinthiaid. A mae'n amlwg bod mae bob math o bethau od yn digwydd yng Nghorrydd. Ni yn cael yr argraff, mae rhan o'r broblem oedd o'n y grŵp yn bennaf o ragedd oedd yn ymddwyn fel bod nhw'n gallu gwneud beth bynnag nhw'n moyn a falle'n siarad dros bawb, yn torri ar draws yn y cyfarfodydd mewn ffordd afriolus ac amhriodol. Nawr, mae'n gyfrolau di sgwennu, okay? Ac fi'n hapus iawn I drafod mwy ar y diwedd os ydych chi eisiau. Be na'i weid yw hyn, mae'n fater sensitif. Mae'n bwnc lle dyw yr eglwys fawr, a falle yr eglwys fan hyn yn wastad I gweithredu yn gywir.
fel lot o bethau yn lle dyn ni i wella yn does. Ein safbwynt ni fel eglwys yw bod unrhyw un yn gallu cymryd rhan yn yr addoliad cyhoeddus. Ni wedi cael gwir agragedd yn darllen, yn gweddio, yn rannu, yn rhoi adroddiadau, yn gwneud storys plant ac yn y blaen. Ond ar yr un pryd, ni yn credu, mae'r Beibl yn dysgu, mae Paul mewn manner eraill fwy clir, fwy pendant yn dweud, mae wahaniaeth rhwng gwir agragedd a bod y swyddogaeth yna o heniriad a'r gwaith arbennig yna o bregethu yn rhywbeth sydd wedi ei gyfyngu i ddynion, nid i unrhyw ddyn, ond i dynion sydd wedi ei galw a i donio. Fel fi'n gweud, fi'n siŵr bydd rhywun eisiau sgwrsio y diwedd, fi'n barod iawn i gael sgwrs pellach nes yma. Gydewch ni ddarllen Caerdydd, gydewch ni ddarllen yr hyn sydd ganddo fe i'w dweud wrthyn ni y bore yma. 1 Corinthiaid 14. Dilynwch ganiad yn dan, a rhowch eich bryd ar y doniau ysbrydol, yn enwedig dawn proffwydo. Oherwydd mae'r sawl sydd yn llefaru a thafodau yn llefaru nid wrth bobl ond wrth Dduw. Nid oes unrhyw un yn ei ddeall llefaru pethau dirgel ymai yn yr ysbryd. Ond mae'r sawl sy'n proffwydo yn llefaru wrth bobl, bethau sy'n ei adeiladu, a'i calonogi, a'i cysuro. Mae'r sawl sy'n llefaru a thafodau yn ei adeiladu ei hun. Mae'r sawl sy'n proffwydo yn adeiladu'r eglwys. Mi hoffwn i chwi i gyd lefaru a thafodau, ond yn fwy beth i chwi proffwydo. Mae'r sawl sy'n proffwydo yn well na'r sawl sy'n llefaru a thafodau, os na all ddehongli yr hyn mae'n ei ddweud, mwyn i'r eglwys gael adeiladau. Nawr gyfeillion, os drodd atoch gan lefaru a thafodau, pa les o nab i chwi? Os na ddywedodd rhywbeth wrthych sy'n ddatguddiad, neu'n wybodaeth, neu'n broffwydoliaeth, neu'n hyfforddiant. Ystyriwch offer yma i di-fywyd sy'n cynhyrchu sŵn, fel fflint neu delyn. Os na seiniant ei nodau eglur ei hunan, sut mae'n gwybod beth sy'n cael ei ganu arnynt? Ac os yw'r ecsgorn yn rhoi nodyn aneglur, pwy sy'n mynd i'w arfogi ei hun i frwydr? A felly chwythau, wrth lefaru a thafodau, os na ffreithwch air y gellir ei ddeall, a fodd gall neb wybod beth a ddwedir. Malu awyr y byddwch. Mor niferus yw'r mathau o ieithoedd sydd yn y byd, ac nid oes unam heb iaith, ond os nad wyf yn deall ystyr y siaradwr, byddaf yn farbariad a flafar iddo ac yn tai i minnau. Gan eich bod chwi felly â'ch bryd ar ddoniau'r ysbryd, ceisiwch gyflawnder o'r rhai sy'n adeiladu'r eglwys. Felly, byddai'r sawl sy'n llefaru a thafodau gweddio am y gallu i ddehongli. Oherwydd os byddaf yn gweddio a thafodau, mae fy ysbryd yn gweddio, ond mae fy meddwl yn ddiffrwy. Beth yna felly? Mi weddiaf am hysbryd, ond mi weddiaf am deall hefyd. Mi ganaf ar ysbryd, ond mi ganaf ar deall hefyd. Ond os byddi moliannu ar ysbryd, pa fodd gall rhywun sy'n heb ei hyfforddi ddweud yr amen i'r diolch rwyt yn ei roi, os nad yw'n deall beth rwyt yn ei ddweud. Rwyt ti'n wir yn rhoi'r diolch yn ddigon da, ond nid yw'r llall yn cael ei adeiladu.
diolch I Dduw rwy fi llefaru a thyfodau fwy na chwi I gyd. Ond yn yr eglwys, mae'n well gennyf lefaru 5 gair am deall mwyn hyfforddi eraill na 10,000 o eiriau a thyfodau. Yn gyfeillion, peidiwch â bod yn blantos o ran deall. Byddwch yn fabanod o ran drygioni, ond yn aeddfed o ran deall. Mae'n ysgrifenedig yn y gyfraith. Trwy rai o dafodau dieithr ac a gwefusau estroniaeth llefaraf wrth y bobl hyn ac eto ni randawant arnaf, medda'r arglwydd. Arwyddion yw tafodau felly, nid I grydynwyr, ond I angredynwyr. Ond proffwydoliaeth, nid I angredynwyr ymai, ond I grydynwyr. Felly pan ddaw holl aelod yr eglwys yn gyd i'r un lle. Os bydd pawb yn llefaru a thyfodau a phobl heb eu hyfforddi neu angredynwyr yn dod I mewn, ond I ddyletsant eich bod yn wallgof. Ond os bydd pawb yn proffwydo ac angredadyn neu rhywun heb eu hyfforddi'n dod I mewn, fe hargyhoeddir gan bawb. A'i ddwyn I farn gan bawb. Daw pethau cuddiedig ei galon i'r amlwg. Ac felly bydd yn syrthio'r I wyneb ac yn addoli Duw. A dweud y mae Duw yn wir yn eich byd. Beth amdani yn te gyfeillion? Pan byddwch yn ymgynnull, bydd gan bob un ei salm, ei air o hyfforddiant, ei ddatguddiad, ei lefaru a thyfodau, ei ddehongliad. Gadewch I bob peth fod adeiladaeth. Os oes rhywun yn llefaru a thyfodau, bydden ni ddau yn unig, neu dri ar y mwyaf lefaru, a pob un yn ei dro a bydded I rhywun ddehongli. Os nad oes dehonglydd yn bresennol, bydded y llefarydd yn ddistaw yn y gynulleidfa. A llefaru wrth o'i hyd ac wrth Dduw. Dim ond 2 neu 3 o'r proffwydi sydd I lefaru a'r lleill I bwyso'r neges. Os daw datguddiad I rywun arall sy'n eistedd ger llaw, bydded i'r proffwyd sy'n llefaru dewi. Oherwydd gall bawb ohonoch proffwydo bob yn un, mwyn I bawb gael addysg a chysur. Ac mae ysbryd bob proffwyd yn ddarostynedig i'r proffwyd. Nid Duw anrheddwn yw Duw, ond Duw heddwch. Yn ôl y drefn yn bob un o eglwysi'r saint yla'n braged bod yn ddistaw yn yr eglwysi, oherwydd ni chaniateir iddy'n llefaru. Dylen bod yn ddarostynedig fel mae'r gyfraith hefyd yn dweud. Os ydyn am gael gwybod rhywbeth, dylen ofyn yw gwir ei hunain gatre, oherwydd peth anweddus yw I rhaid lefaru yn y gynulleidfa. Ai oedd wrth eich wir cychwynnodd gair Duw? Neu ai atoch wi yn unig y cyheiddo? Os oes rhywun ohonoch yn tybio I fod yn broffwyd neu rhywun ysbrydol, dylai gydnabod mae gorchymyn yr arglwydd yw'r hyn yr wyf yn ysgrifennu atoch. Os oes rai nad ydynt yn cydnabod hynny, ni chant pwythau ei cydnabod. Felly fy nghyfeillion, rhowch eich bryd ar broffwydo a pheidiwch â gwahardd llefaru a thyfodau. Dylid gwneud popeth yn weddus ac mewn tref. Mae'r un difni. Diolch iddo. Ni ganio'r atodiad nesaf. Bydd 43. A fawredd yw'r gogoniant hwn. Dewisodd bod yn ddim. Newid gwychter neb yn neb am byd mor dlawd
ohonom ni sy'n hwnt I ddealltrin, rhyfeddu mwy yma bob tro clywed hanes hwn. Beth na ond plygu gi? Ac olaf, gerdd y bron, dyfod fel rwy, offrwm bydd fy mywyd o ni sefyll. sanctaidd, yn yw cadarn, yn yw tregarog, yn dryndod bendigaid, yn ddiw
holl alluwch. Arglwydd i ni newydd ganu am hyn wyt ti wedi wneud drosto ni. Cariad yna, ddod ar arglwydd Iesu Grist i'n clith ni. Cariad yna, weld y mab tragwyddol yn cymryd cnawd, ac yn dod yn berson o gig a gwaed fel ni. A hynny mwyn roi ei fywyd yn ein lle ni. Arglwydd wrth i ni feddwl am y pethau hyn, meddwl am dan y ti, sut un wyt ti a'r cwbl wyt ti wedi wneud drosto ni. I arglwydd yn wir, beth na fond plygigli. Arglwydd ti'n heiddi ein addoliad, ac arglwydd i ni eisiau dy addoli di, ac arglwydd y peth gorau gallwn ni wneud yw dy addoli. Arglwydd mae gennym ni fraint rhyfeddol y bore yma. Ni'n cael dod yn hyd yn frodyr a chwiorydd gerdd y Brondi. Ni'n cael dod i bresenoldeb y Duw byw. Ni'n cael arglwydd ymuno gyda anylion a gyda saint hynny sydd wedi mynd o'n blaenau ni a sydd nawr yn dy bresenoldeb di ac arglwydd ni'n cael ymuno gyda saint i ar y ddeiar, yr eglwys byd eang. O arglwydd mawr yw ein braint ni. Dan ni'n diolch bod ti ddim wedi ei gadael ni i rhywbeth o ddyfalu sut un wyt ti na sut i dafolu di. Arglwydd ni diolch, arglwydd bod yna ganllawiau amlwg yn dy air di. Bod ti wedi gosod patrymau i ni i'w dilyn. Arglwydd bod yna bethau falle ni ddim yn sicr amdanyn nhw, bod yna bethau lle mae Cristnogion yn gallu anghytuno arnyn nhw, arglwydd ni'n gwybod bod yna bethau sy'n ganolog i addoliad. Arglwydd ni, diolch bore yma bod ni'n cael clywed air di, yn cael ei ddarllen a'i esbonio. Ni'n diolch bod ni'n gallu canu mawl, ni'n diolch bod ni'n gallu gweddio, ni'n diolch bod ni'n gallu roi i dy waith di. Ni'n diolch bod ni'n cael cyfleon i ar y sil i fod a cael cymdeithas gyda'r saint ac i sgwrsio ac i rannu ac i gario beichgen gilydd. Dad, ni eisiau gwneud y pethau yma mewn ffordd sy'n dy blesio di. Wrth i ni feddwl bore yma am y bennod yma, fel sydd yn ddigon anodd i'w deall mewn gymaint o ffyrdd, ni yn gofyn iddi siarad â ni, dangos i ni bwy ohono ti, ac o'r arglwydd Iesu Grist. A ni yn gofyn arglwydd, ydy helpu ni bob un i datholu di mewn ysbryd a'r gwirionedd, i dy geisio di go iawn. Ni'n gweddio bod ni gyd yma'n profi dy bresenoldeb di'n agos yma, bod bydd rhaid i bob un dweud bod Duw yn ein plith ni o'r bore yma. Ac arglwydd, a wneud i dderbyn nawr ein addoliad ni. A ni'n bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant o'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganon ni o'r atodiad eto, yr un 2. Arglwydd, ffyrdd, a llefarad di, bod ni'n geisio bara dy sanctaidd air. Yn ei sefyll i gael.
i'r benod yna ddarllenon ni. Mae pob fel o'n i'n dweud yn arall, mae'n parhau ac yn dod i ddiwedd mewn ffordd ei ddadl efo'n hyn, lle mae'n delio gyda problemau ymhorynt i wneud gyda addoliad cyhoeddus. A'r broblem cyffredinol o be ni'n gallu weld oedd fod yr Eglwys yng Nghorinthiaid yn gorbwysleisio rai o'r doniau ysbrydol. Yn arbennig, y dawn yma o lefaru mewn tafodau. Ac fel wnawn ni weld, nid yn unig o'n nhw'n gorbwysleisio fe, ond o'n nhw'n cam-ddefnyddio y dawn yma hefyd. Nawr, os ydych chi eisiau crynodeb felly, o be mae Paul yn ei ddweud, i ni gael yn adnod 1. Crynodeb o'r ddadl i gyd mewn ffordd i'w weld fan hyn. Adnod 1. Dilynwch gariad yn dair, a rhowch eich bryd ar y doniau ysbrydol. Yn enwedig am hwnnw. Mae'r gair yna dilynwch, o'r sôn am gariad, dilynwch gariad yn dair. Mae'n cyfleoedd syniad o chaso, o ddilyn yn agos te. Be mae Paul yn dweud, fel ni wedi gweld yn Pennod 13, yw mae blaenoriaeth, y sylfaen, y cyd-destun, yn hyn sy'n bod goruwch a dros y cwbl yw cariad. Os chi wedi anghofio hynny neu colli hynny, chi wedi colli'r cwbl. Dilynwch gariad yn dair, beth bynnag ni'n gwneud fel eglwys, mi eisiau ni'n gwneud mewn cariad. Ond, yna, hefyd, rhowch eich bryd ar y doniau ysbrydol. Mae'n iawn i ddymuno bod Duw yn gweithio yno ni ac yn ein donio ni ac yn rhoi'r gallu i ni i wasanaethu yr eglwys. Nawr mae hynny'n codi'r cwestiwn, pa rai ddylsyn ni fod yn dymuno? Oedd bod i codi'r cwestiwn yna ar ddiwedd Pennod 12. Rhowch eich bryd ar y doniau gorau. Pa rai yw'r doniau gorau? A mae'r ateb fel bydda'n cael ei roi i fan hyn, mae Paul yn bwysleisio proffwydo. Pam? Achos dyma'r ddawn sy'n mynd i wneud y mwyaf o les i eraill. Nawr, mae natur ein addoliad ni fel eglwys yn edrych yn wahanol iawn i'r eglwys yng Nghorinthiaid. A mae'n rhaid ffyrdd, mae hynny'n beth da. Achos mae'n amlwg yr eglwys yng Nghorinthiaid yn bach o mes. Mae'n addoliad ni fel eglwys yn edrych yn wahanol am lot o resymau, ac un o'r resymau dros hynny yw trafodiad. Mae'n rhaid ni gydnabod hynny, ni'n gynnyrch ein trafodiad ni fel Cristnogion. A fel nes i awgrymu gynharach, mae'n y lefydd gyda ni i newid efallai, yn sicr mae'n y lefydd gyda ni i wella. Ond bore yma, be fi eisiau ganolbwyntio arno mewn ffordd yw be mae Paul yn dweud yn fwy cyffredinol fan hyn am addoliad. Beth yw'r egwyddorion, y principles, neu beth yw'r nodweddion, beth yw'r pethau dylse caractereiso yn addoliad ni. A beth bynnag yn union sy'n digwydd mewn oedfa, pwy bynnag yn union sydd yn cymryd rhan, beth ddylsyn ni fod yn blaenoriaethu? Beth ddylsyn fod yn dod drosodd yn yr addoliad yma? Peth cyntaf, os chi'n cymryd nodiadau, yw mae fod yn adeiladol. Mae fod yn adeiladol. Dwi'n siŵr bod lot o'n chi wedi dyfalu yn dyna bod y pwynt cyntaf, mae'n dod drosodd yn glir iawn yn y benod. Mae'n dechrau dod yn amlwg yn dydi wrth allan Pennod 14, beth oedd y broblem yn Nghorinthiaid. Mae'n eitha amlwg bod y ffocws yma ar llefaru mewn tafodau. Y gallu arbennig yma i siarad mewn iaith doeddech chi ddim yn naturiol i siarad, a felly ddim yn gallu deall ar y pryd yn hyn roeddech chi yn ei ddweud. A'r broblem, wrth i ni ddarllen ymlaen yn y benod, yw fod pobl yn gwneud hyn, ond heb fod yna ddehongli. Hynny yw, heb fod rhywun arall yn y gynulleidfa yn cael dawn i
gyfieithu, i esbonio, i gymhwyso yr hyn oedd yn cael ei dweud mewn tafodau. Nawr, pan oedd hyn yn broblem? Wel, mae Paul yn gwneud yn glir. Yn ddehongliad, mae'r cwbl jyst yn gwneud lles i un person. Adnod 4, mae'r sawl sy'n llefaru a thafodau yn ei adeiladu ei hun. Ydy'n rhywbeth da? Ydy'n rhywbeth da i adeiladu eich hun yn ysbrydol? Wrth gwrs bod e. Ond nid yn y cyd-destun yma. Mae Paul yn mynd mlaen i ddweud yn adnod 7. Ystyriwch offer yna di-fywyd sy'n cynhyrchu sŵn o fflip neu delyn. Os na seiniant ein nodau eglur ei hunan, sut mae'n gwybod beth sy'n cael ei ganu arnyn? Os yw'r ecsgon yn rhoi nodyn aneglur, pwy sy'n mynd i warfogi ei hun i frwyd? Felly chwythau, wrth lefariaeth y fodau, os na threithwch air gellir ei ddeall, pa fod gall ni gwybod beth oedd y wedir, malu awyr y byddwch. Yw, os oes person just yn siarad mewn tyfodau, falle bod e'n gwneud lles yw hennau nhw, maen nhw'n cael nhw fendith o'r profiad o arddoli Duw yn y ffordd yna, ond jyst nid all yn deall. I bawb arall, mae jyst yn sŵn. Yw, pwynt iaith, bwriad iaith, yw cyfathrebu. Cyflwyno neges mewn ffordd sydd yn ddealladwy. Mae Paul yn dweud, os mae gymaint o ieithoedd yn y byd, ac os wyt ti a fi yn siarad ieithoedd gwahanol, yna ni jyst yn mynd i swnio fel barbariaid. Yn ddiddorol iawn, mae'r gair yna barbariaid yn dod o'r syniad bod iaith y person arall jyst yn swnio fel bar, yn ei jyst bablo, jyst swnio. Mae addoliad yn rhywbeth personol. Mae'n beth da i geisio'r arglwydd am fendith personol. Ond be mae Paul yn delio gyda fan hyn yw addoliad cyhoeddus, addoliad yr eglwys. A felly mae yna rhywbeth fwy pwysig yn does. Pawb arall. Yn cofio'r ddyfyniad enwog yna, JFK, cyn arlywydd America, yn dweud, ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Dyna'r pwynt, penod 13 yn dweud, cariad. A felly fel eglwys, nid y blaenoriaeth yw beth i fi'n cael mas o'r addoliad, ond ydy unrhyw gyfraniad fi'n gwneud yn adeiladu eraill. A fel i'n dweud, mae'n hyn o dros mor amlwg di, drwchwch adnod 3. Mae'r sawl sy'n proffwydo'n llefaru wrth bobl bethau sy'n ei adeiladu, a'i calonogi, a'i cysuro. Mae'r sawl sy'n llefaru a thafodiad yn ei adeiladau ei hun, mae'r sawl sy'n proffwydo yn adeiladu'r eglwys. Adnod 6. Nawr gyfeillion o stwm atoch gan y ddari a thafodau, pa les am na i chwi, os na ddwedodd rhywbeth wrthych sy'n datgyddiad, neu'n gwybodaeth, neu'n broffwydoliaeth, neu'n hyfforddiant. Adnod 12. Gan eich bod chwi felly eich bryd ar ddoniau'r ysbryd, ceisiwch gyflawnder o'r rhai sy'n adeiladu'r eglwys. Adnod 19. Yn yr eglwys mae well gen i ddyfaru 5 gair am deall mwyn hyfforddi eraill. Adnod 31. Gall bawb ohonoch proffwydo bob yn un mwyn i bawb gael addysg a chysgu. Mae Paul yn dweud mewn proffwydo yw'r peth gorau pam achos dyna sy'n adeiladu'r mwyaf o bobl. Wrth i bobl ddod yn Corinth neu heddi falle wrth i fi ddod a esbonio gair Duw, cyflwyno gair oddi wrth yr arglwydd, mae'r neges yna. Gobeithio bod chi yn gallu deall. Os chi ddim yn siarad Cymraeg, mae'n cyfieithu ar gael. Dyna pam ni'n darparu ar y bod chi yn gallu deall a cael eich adeiladu. Mae'r gair yn ein calonogi. Mae'r gair yn ein cysuro. Mae'r gair yn ein hyfforddi. Mae'r gair yn ein addysgu. Mae'r gair yn dod ac yn gweithio ar ein deall ni. Mae'n ein bwysig.
Pan mae eglwys yn dod at ei gilydd, ni'n amrywiaeth o bobl yn dyn. Mae'n amrywiaeth o anghenion yma. Pan mae eglwys yn dod at ei gilydd, mae ydych chi rai pobl sydd yn stryglo. Mae ydych chi rai pobl sydd yn brifo. Mae ydych chi rai pobl sydd yn teimlo yn wan. Mae ydych chi rai pobl sydd yn aneiddfed yn eu ffydd nhw. Mae ydych chi rai pobl sydd falle wedi pellhau o fi wrth yr arglwydd mewn rhyw ffordd. Mae ydych chi pobl eraill a mynd yn rhyw broblem arall a beth i ni gyd angen. Ni gyd angen cael ein adeiladu. A sut mae hwnna'n mynd i ddigwydd? Wel, wrth i ni glywed gair gan Dduw mewn iaith rydyn ni yn ei ddeall. A beth sy'n wych yw bod gair Dduw yn gallu gwneud hyn. Mae gair Dduw yn aflu i ddarparu ac i adeiladu holl bobl Dduw. Sut pam? Wel, achos yn y gair yn cwrdd ar arglwydd Iesu Grist, yn dydyn nhw'n pwynt. Fe yw datguddiad penna'r Dduw i ni. Iesu Grist yw'r un sy'n aflu i ddod ac calonogi ei saint, a chysuro ei saint, a hyfforddi ac addysgu ei saint. Fe yw'r un sydd yn adeiladu ei eglwys trwy ei ail. Felly wrth i ni addoli, wrth i ni wrando ar y gair, wrth i ni ar ddiwedd oedfa cael amser i sgwrsio a rannu a calonogi ein gilydd, y bwriad, i fod bwriadau clir yw fod e'n adeiladol. A fel yma, yna rhywbeth arall sy'n bwysig, achos mae'r pwyslais yma ar y deall falle'n swnio bach yn oeraidd. Yn dyddiol, fi jyst yn deall y peth yma. Nid dyna'r pwynt po, na. Na, wrth gwrs, mae'r arglwydd yn gweithio ar ein meddwl am deall, ond mae'n gweithio hefyd ar ein calon. A felly'r ail beth sydd bod yn wir am ein addoliad ni, yw fod e'n argyhoeddi. Yn argyhoeddi. Mae problemau pellach yn ymddangos efo'r siarad yma mewn tafodau. Mae Paul yn sôn yn adnod 16 ac 17 am y posibilrwydd o rhywun yn y gynulleidfa sydd falle ddim eto'n Gristion. Yn sicr dyn nhw ddim yn rhan o'r eglwys, dyn nhw ddim yn glir am beth maen nhw'n credu, a ni'n clywed hyn adnod 16. Os bydd ni'n moliannu ar ysbryd, hynny mewn tafodau, pa fodd y gall rhywun sydd heb ei hyfforddi ddweud yn amen i'r diolch rwyt yn ei roi, os nad yw'n deall beth wyt ti'n ei ddweud. Wyt ti'n wir yn rhoi diolch yn ddigon da, ond nid yw'r llall yn cael ei adeiladu. Felly mae'r problem yma, falle mae rhywun yn siarad yn tafodau, ond heb y pobl yn deall, dyn nhw methu gweud amen, dyn nhw methu ymuno i fewn, dyn nhw methu rhoi diolch. Ond yna, mae'n broblem fwy difrifol, yn does? Eto ar adnodau 21 ymlaen. Mae'n ysgrifenedig yn y gyfreth trwy rai o dafodau dieithr ac agwefusau esbroniaid y llefarad wrth y bobl hyn, ac eto'n ni wrandawad ar narnydd o'r arglwydd. Arwyddion yw tafodau felly nid i gredinwyr, ond i anghredinwyr. Ond proffwydoliaeth nid i anghredinwyr yma ond i gredinwyr. Felly, pan mae'r holl aelodau'r eglwys yn gyd i'r un lle, os bydd pawb yn llefaru at tafodau, a phobl heb ei hyfforddi neu anghredinwyr yn dod i mewn, ond i ddwedant eich bod yn wallgof. Ond os bydd pawb yn proffwydo ac anghredadau neu rhywun heb ei hyfforddi'n dod i mewn, fe'n hargyhoeddi'r gan fawr, a'i ddwyn i farn gan fawr. Daw pethau cubiedig ei galon i'r amlwg, ac felly bydd yn syrthio ar ei wyneb ac yn addoli Duw, a dweud, mae Duw yn wir yn eich plith. Mae'r adran yma, falle ar yr olwg
yn dyfynnu o'r, be mae'n galw yn gyfraith, mae'n dyfynnu o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 28. Ac yn yr adran yna, beth sy'n cael ei ddweud yw fod pobl Dduw yn mynd i gael ei barnu oherwydd eu pechod nhw. A rhan o'r farn yna oedd bod nhw'n mynd i glywed y gelyn yn dod, ac yn concro nhw, a bod nhw'n clywed y gelyn yn siarad iaith ond nhw ddim yn deall. Ac hyd yn oed ar y pwynt yma wrth glywed y gelyn yn dod yn yr iaith estron yma, ond nhw'n jyst yn mynd i galedu eu calonau a ddim yn mynd i edrych ar rhai. A felly be mae Paul yn dweud yw, mae tafodau yn arwydd, a mae proffwydo yn arwydd, ond maen nhw'n arwyddion o fath gwahanol. Mae Paul yn dweud, os chi'n cadw ymlaen fel ydych chi, falle bydd yna bobl yn dod mewn i'r eglwys, a bydd nhw'n clywed yr llefaru yma efo tafodau, a bydd nhw'n deall beth sy'n mynd ymlaen, a bydd nhw'n meddwl bod chi'n nuts. A bydd nhw jyst yn eich gadael chi ac yn cael ei gyrru ffwrdd yn ei anghrediniaeth. Bydd y tafodau yna mewn ffordd yn arwydd negyddol iddyn nhw ac yn gyrru nhw i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd. Bydd e'n arwydd o farn. Bydd dyna be ni eisiau? Bydd dyma be chi eisiau Corinthiaid? Nag, wrth gwrs ddim. A felly be mae Paul yn dweud, os chi yn proffwydo, os ydyn ni'n siarad ac yn cyflwyno neges a gael ddim yn ffordd sydd yn ddealladwy, yna bydd y bobl yma sydd ddim yn Gristnogion eto, yn sicr ddim yn glir be maen nhw'n credu, bydden nhw'n gallu deall. Yna bydd yr ysbryd yn gallu gweithio i calon nhw. Yn gallu ei argyhoeddi nhw, ei convicto nhw. Yn gallu dod â nhw i bwynt lle maen nhw'n cael eu dwysbigo yn eu calon, mae calon nhw yn eu cyhuddo nhw, maen nhw'n dod yn ymwybodol o'u pechod nhw, ac yna, taflu eu hunan i lawr ger bron Duw mewn addoliad. Mae Paul yn dweud bod proffwyd o'n arwydd i'r credinwyr, yn arwydd o fendith, bod Duw yn bodoli, a bod e'n siarad, a bod e'n galw pobl ato fe, nid i ffwrdd oddi wrtho fe. Wedi cael y profiad yna? Yn cael ei clywed stori unwaith am gŵr a graig. Oedd y graig yn Gristion, oedd y gŵr ddim. A os dwi'n cofio'r stori'n gywir, dyma hi yn gofyn iddo fe ddod i oedran yn dro. A fe fath e. Rwy'n nesaf yna, yn gwrando ar y bregeth, ac ar ddiwedd y bregeth, oedd y gŵr yn graig. Gweud wrth i beth i ti wedi bod yn dweud wrth y dyn yna amdano fi? Mae'n flin, ti wedi bod yn gweud wrth y dyn yna, mae math o person ydw i. Wrth gwrs, nid dyna. Dyna wedi digwydd gwbl yma. Ond bod y gair yn cael ei gyhoeddi, bod yr efengyl yma am yr arglwydd Iesu Grist yn dod i geisio ac i gadw pobl colledig. Y neges yma bod gennym ni y problem dofn yma o'n pechod, y pechod yma sy'n neud ni'n hunanol, y pechod yma sy'n neud ni yn gas, ac y pechod yma sy'n effeithio ar bopeth yno ni, ond bod Iesu wedi dod i achub pobl fel ni, oedd y dyn wedi clywed hynny, ac oedd wedi cael ei argyhoeddi ond dod. Dyn yn siarad amdano fi. Y neges yma i fi. Dyma rhywbeth arall ni eisiau gweld yn ein haddoliad ni yn dyfa. Ni yn cael ein hargyhoeddi. Ni yn ymwybodol bod Duw yn ein plith, ond pobl eraill hefyd. Nawr wrth gwrs, gwaith Duw yw hynny, dim ond fe sy'n gallu gweithio yn y galon. Dim ond fe sy'n gallu dod â'r pethau cydiedig y galon i'r amlwg. Ond ni eisiau gwneud popeth gallwn ni i gyflwyno'r neges yna iddyn nhw. Mae pan fel eglwys i ni yn gyson yn troi at y gros, i ni'n gyson yn cael ein atgoffa o farn Duw ac o ddifrifoldeb pechod ac o'r gobaith sydd gennym ni yn yr efengyl. Pan achos ni eisiau profi
gweld Duw yn argyhoeddi ac yn achub. Ond dyna'n un pwynt ola. Un peth ola mae Paul eisiau dweud am addoliad wrth tynnu'r adran yma i ben. Y gair ola yw trefnus. Trefnus. Yn Arno 26, yn y bach o shift yn oes. Beth amdani yn teuluoedd? Pan fyddwch yn ymgynnull, bydd gan bob un ei salm, ei air o hyfforddiant, ei ddatguddiad, ei ddefariad o ddodau, ei ddehongliad. Gadewch i bob peth fod adeiladaeth. Mae Paul yn mynd lan fel pethau os y canllawiau nawr. Mae eisiau i bobl cael ei adeiladu, mae eisiau i bobl cael ei argyhoeddi, ond dyw hynny ddim yn golygu bod addoliad cyhoeddus yn rhyw fath o free for all. Chi gyd yn dod at eich gilydd a chi eisiau rannu rhywbeth, chi eisiau cyfrannu, chi eisiau defnyddio'ch doniau, chi eisiau bod yn adeiladol, chi eisiau i bobl cael ei argyhoeddi. Chi methu jyst gwneud hynny unrhyw ffordd chi moyn. A felly mae Paul yn gosod reolau, mae'n darllen rhyw to, mae'n gosod y reolau yma. Peidiwch siarad dros eich gilydd. Peidiwch torri ar draws. Mae dau neu dri i wneud ac yna mae'n rhaid cael cyfieithiad i'r tafodau. Neu mae dau neu dri o'r proffwydi i rannu, ond peidiwch siarad dros eich gilydd chwaith. Pam? Adnod 33, nid Duw anrhefn yw Duw, ond Duw heddwch. Ac adnod 40, dylid gwneud popeth yn weddus ac mewn trefn. Mae'n addoliad i bod i adlewyrchu rhywbeth o gymeriad Duw. Ni wedi gweld hynny'n barod, ni bod i adlewyrchu cariad Duw. Ni bod i adlewyrchu y ffaith o Duw yn drindod, yn undod mewn amrywiaeth. Dar o bob yn hyn yw bod ni bod i adlewyrchu Duw hefyd trwy bod yn drefnus. A fi'n cyfadde falle dyna pam bod patrwm yn addoliad ni yn traddodiad penodol ni'n edrych fel mae e. Achos bod ni eisiau gwarchod rhag chaos Corinth. A ni eisiau bod mor ofalus a mor drefnus ac y gallwn ni. A falle bydd y rhain cyhyddo hyn o fod yn boring. Mae gen i eisiau rhyw ryddid. Wrth gwrs, mae yna le i arweiniad yr ysbryd, i eisiau arweiniad yr ysbryd. A fel fi'n gweud, mae'n falle lle gyda ni a ddasu rhywfaint ac i ddysgu ac i wella. Mae eisiau ni gofio, beth bynnag sy'n digwydd, bod yna rhywbeth diniol am drefn. Rwy'n chi'n chwerthin yma bod pa mor anrhefnus y drwy, ond dyna mae Paul yn dweud fan hyn. Nid yw anrhefn yw Duw. Dyna gwneud popeth yn weddus ac mewn trefn. Pwy yw Duw yma ni'n addoli? Mae'n Duw trefn. Fe yw'r un sydd efo cynllun tragwyddol. Fe yw'r un sydd wedi gosod y bydysawd, y sêr, y planedau, popeth yn ei lle. Fe yw'r un, ni'n darllen yn Genesis, sydd yn cymryd deiar a flyniau a gwag ac mae'n creu trefn. Fe yw'r un sydd wedi creu reolau natur, cemig, ffiseg, bioleg. Fe yw'r un sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Fe yw'r un sydd wedi gosod ein cyrff ni at ei gilydd yn ôl ei ewyllus e. Fe yw'r un sydd wedi gosod yr eglwys at ei gilydd yn ôl ei ewyllus e. Fe yw'r un sydd yn gosod ein addoliad ni at ei gilydd yn ôl ei ewyllus e. Fel wedi gweud salwedd, oes yna bethau falle sydd eisiau ni newid, gwella, ychwanegu? Mae'n bosib. Beth bynnag arall sy'n digwydd yn ein addoliad, mae'n rhaid iddo fe fod yn adeiladol, rhaid fod e'n cyhoeddi neges sydd yn argyhoeddi, mae'n rhaid fod e'n drefnus. Pobler gogoniant i ddiw. Lles i mi ac mwyn cyfraith eraill. Eglwyd. Amen. Amen. Ganon ni efo'n gilydd cyn bod ni'n dod at y cymryd. Rhif 12 yn yr atodiad.
pen rhaglenniaeth rhwng o'n sydd. Mae'r brydiau camgyn golwg ar dyffyr trwy lygau ffyr. Un yn cuddio a datguddio y dwyt ti. Dyw y greadigaeth y dwyt. Mae trefn i'r gwaith i gyd. Ac i hefyd sy'n gweithredu yn dywyrthiau yn y byd. Bar ar ddean, man ar nefoedd, ddaw o bar. Ac wrth edrych ar y cread gwaith y bysedd, welwn ni. Ond yr cuddiais ti dy gael, ond yn dyfar ar galfoedd. Ti'r creadwr yw a chibwr cyfraith. Yn ei sefyll i gael. Nawr at swper yr arglwydd, bwrdd y cymyn. Yn y drefn fan hyn. Trefn sydd wedi ei osod nid gan ddynion, ond gan yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Trefn i ni gymryd bara a gwyn, ac yn bwyta ac i yfed mewn ffydd. Yn ymddiried yn ei waith e trosto ni. Ac mae hyn bod yn rhywbeth adeiladol. Wrth i ni fita ac yfed, mae hynny'n rhoi bach o egni i'r corff. Wrth i ni fwydo ar yr arglwydd Iesu Grist, mae hynny bod i roi bywyd a nerf a dewrderi i ni fel corff Grist. A mae'n rhywbeth sydd hefyd bod i argyhoeddi. A ni'n cymryd, ni yn bwyta ac yn yfed, bod i gael ein argyhoeddi, bod ni'n gwneud y peth iawn yn hyn, bod ffydd gennym ni a bod ni'n trystio yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond hefyd, ni'n cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Ni falle bod y rai yma bod na chi ddim yn Gristion, chi ddim eto'n credu. Ond fan hyn, chi'n cael eich cyflwyno gyda'r ffaith bod yna un wedi dioddef, bod ei gorff wedi cael ei dorri ar y groes, bod ei waed wedi cael ei dywall ar y groes, mwyn i chi gael maddeiant a'r bywyd. A falle mae yn y munud y nesaf yma. Bydd yr arglwydd yn gweithio eich calon chi. Drwy'r chi i weld eich angen, bydd pethau cydiedig eich calon chi yn cael ei datguddio
byddwch chi'n dod i'r pwynt lle chi'n gallu addoli a gweld bod Duw yma yn unrhyw yn ymwneud gyda ni. Os ych chi yn ymweld yn ei bore yma, mae'r croeso chi gymryd, mi ddim yn gofyn i chi fod yn aelod o'r eglwys yma i gymryd, jyst eich bod chi a ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist. Os chi ddim yn credu, fel fi'n dweud, peidiwch cymryd, wneud e ddim lles i chi. Cymerwch yr amser yma nawr i ceisio Duw. Ceisio'r reality, y sylwedd, ceisio Crist ei hun. Mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r diod yn ddi-alcohol, felly peidiwch gadw hynny fod yn rwystyr. Fi'n mynd i ofyn i Gwydion i weddion gyntaf, roi diolch am y bara, ond bydd y cwbl yn cael ei ddosbarthu, ac yna rwy'n darllen, yn ei gyd fwyta, yn ei gyd yfed, ac yna bydd Dewi weddio ar y diwrnod. Tad, i ni diolch i ti nawr bod ni'n gallu ymdawelu a ystyried y hyn ddigwyddodd blynyddoedd yn ôl. Yr arglwydd Iesu Grist fynd i'r groes yn ei lle ni. Gyda fe y ddioddef ei mwyn. Ac o arglwydd i gweddio bydd ei cariad ni yn ymwneud y nesaf yma yn cael ei gynnu yn hwyr. Bydde ti'n dod i'r plith ni nawr o arglwydd. Ac byddwn ni wrth gymryd y bara, ac wrth yfed y gwyn yn cofio mae symbolau o rai o'r arglwydd am gwaredwr Iesu Grist. Ac byddwn ni yn cael ein cofio, a byddwn ni'n cael ein cyffwrdd o'r newydd, o'r gariad ti. Yn gweddio arglwydd, bydd yna rai bydd ddim yn cymryd y bara, ddim yn cymryd y gwyn cael ei argyhoeddi, ac byddwn ni fel dyblant sydd o arglwydd wrth gymryd yn diolch o'r newydd, y rhyfeddi o'r newydd, ac am dy wasanaethu diwyll. Bydd gyda ni felly nawr yn y munudau yma, gofoniant ac dyrchafu i gwaredwr Iesu Grist. Amen. Amen. Paul, yn gynt yn y llythyr yn ysgrifennu fe dderblyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a dyfodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ei yn gymryd bara, ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Wnewch hyn Paul amdana. Dewch ni fwyta'r bara gyda'n gilydd.
hyn bob tro ar y bwrdd, cwl amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, byddwch yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y dawn. Dych chi yfed yn hyn. Diolch i ti o ddiwedd tad. Mi awr yn gallu dod ata ti yn hilgant Iesu Grist. Cyffesu'r blandu, mi ystyried fod y bobl i ni, mi yn gweld bod ni yn caru hynna, i bod mor hynna'n bwysig, ac yn ceisio lles yn hynna. Ac cadw cyfri o feia bobl eraill, i gweld yn beia ni hynna. Ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, a bod e'n mor wahanol i ni. Diolch bod e'n bir yn berffaith, popeth amdano fe. Bod e o hyd y meddwl am nes eraill. Ac wedi yn wylo dros bobl, gweld bobl mewn angen. Ac ni'n gofyn arglwydd bydd ti'n gwneud ni yn debygach i Iesu Grist. Ond yn y lle cyntaf, ni'n diolch i ti bod wedi gweld yn hangen ni, a bod ni methu cymaint yn chi trio troi i ddal yn newydd. Ni'n llawn beia, ni'n caru yn hynny. Ac ni'n diolch i ti bod e wedi dangos i gariad ato ni, rhywun i'r groes. Ac wedi dioddef i'r diwedd. Ni'n gwyddio nawr, byddwn ni'n rheddu wrth edrych ato fe. Byddwn ni'n parhau i edrych arno fe, ac edrych ar y groes, dim jyst yn y munudau yma, ond wedych i dydd nawr, helpa ni i barhau, i gyflyddio. A diolch am yr hyn sydd yn wir yn daflu, os ni yn cysnogio. Ni wedi clywed bod ti yn ddew heddwch, ac ni yn diolch bod ni'n gallu dweud fel cysnogion, bod gyda ni heddwch gyda ti, bod yna ddim condemniad i'r rai sydd yn rhys Iesu, a bod ni'n cael ein cymodi, yn profi maddeuant, yn profi gwaith ysbrydlan yn ei gloni. Cyn i'n gwyddio felly, gwna ni yn debygach i Iesu Grist, i weld anghenion eraill, i beidio ysgaru'n hynny, a roi'n hynny yn y lle cyntaf. Diolch i fod wedi siarad yn glir, a dweud y gwir, amdano fe ei hun, ac amdano ni. Ac am barn sydd i ddod, ond am maddeuant cyffwrdau sydd trwy gredu yn Iesu Grist. Ni'n gwyddio nawr, ti'n siarad gyda ni yma, bob un sydd yn yr adeilad yma. Ac bydden ni, bob un o'n ni yn cael yn adnoddi. Ac dwi'n helpa ni addoled i yn y ffordd gywir. Nid yn unig mewn addoliad cyhoeddus, ond bydden ni'n addoled i. Popeth wyt ti roi i yn amser a arian doniau, bydden ni am roi cyfan. Dwi'n wasanaethu ti, yn mwyn gweud diolch i ti, am dy gariad drwyfeddol di ato ni. Amen. Gani, wrth i orffen. I fi 14 yn yr atodiad, dyna'r marwolaeth a gyhoeddwn, gyda'n gilydd beth folianol. Lle cofio ein holl beiau, ei anghofio am esgydau. Ac yma, yn ei sefyll i gani. Gyda'n gilydd
arglwydd Iesu Grist, chariad Duw, cymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen. Amen.